Hnangv naaiv, mbuo mienh muoz-doic, hnangv se luanx zaqc. Hnangv mbuo zinh dongh zouv lai nyanc lungh aanx. Mv baac mv deix se fun yimv caux ndau wuov deix, mv deix se mbuo mienh waac heuc nyei oc. Mv deix, ong-caaix. Mbuo nyei zimv deix jiex gaux orqc. Mv deix se, mv deix zatc apc gaux naaiv. Yie lorz qim diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc nziaauc. Mbuo deix maaih ndamv naaiv, ndamv miu naaiv. I dauh ndamv miu dorn. Norm phone naaiv nyei hnoi waaic mingh, ndaangc norm camera ninh maiv nziang. Yie ziux nqa'haav nor. Mv deix zorpc deix sung mbae. Zorpc deix sung nziex buv mbae. Orqc. Yie mbuo maiv ganh nyanc kuv. Mv se nzaaux deix sung daaih. Ov, nor, ih ndorm meih ipv deix wuov deix ziux se dongh haaix deix ndau deix naaiv? Mv deix se fanh ciu, mv deix se ziux, mv deix se dieh bouh louz, đậu phụ thối. Ih hnoi yie mbuo maaih i buo nyungc lai, mv deix apc gaux, zorqv ndau wuov mborqv sung daaih, zorpc zeiv. Aa, duqv muangx guaax. Mbuo mborqv sung daaih zorpc zeiv mv deix biaa norm apc gaux. Liuz se maaih buo nyungc lai orqc, mv an. Yie mbuo mingh hei, mv deix se fu'nyimv, fu'nyimv dorn, fu'nyimv lunx wuov. Zorpc zengv naaiv mbuo zorpc zengv funx, zorpc zengv funx ninh ndaang nyei. Mv deix se siang-caaix. Ih hnoi mbuo aengx maaiz duqv deix jiex biouv ni. Ih hnoi yie mbuo mingh gau hei se maaiz duqv deix jiex biouv kuv haic oc. Gaam nyei orqc naaiv. Deix jiex biouv gaam nyei. Caux zengv norm, norm se heuc zoux đương quy naaiv. Nor se deix hmuangx yie mbuo daaih aengx zoux daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv se mbuo, yie mbuo maaiz daaih zorpc orv wuonh, zorpc dungz nyiuv wuonh oc. Dongh norm se 30 cin. Norm naaiv 1 đòn lengh deix, 1 đô la lengh deix Meiga, huaav Meiga nyaanh. Nor naaiv kungx dongh nor hnangv. Nor ndaang nyei orqc, ninh nyei normh hnangv nor deix ni. Wuov ga'miuh ninh mbuo zuangx daaih, zuangx daaih yie mbuo maaiz daaih zorpc zengv wuov dungz nyiuv wuonh daaih ninh kuv nyei. Liuz dungz nyiuv yie mbuo maaiz daaih, liuz ndau guaaic naaiv yie mbuo aengx zorpc zengv deix ndie, ndau guaaic jaa. Mv deix lorqc. Mv deix se ndie-zou. Ndie-zou mv deix. Caux nor đương quy. Nor đương quy naaiv, bun hnoi yie zoux daaih zungv bun mienh muoz, maaih ziex dauh mienh muoz ninh mbuo eix duqv zuqc nyei orqc, ndaang nyei, dorh daaih qiemx diuv. Hnangv yiem yie mbuo naaiv maaih nyei nor se mbuo maiv zuqc zoux nqaai, mbuo hnangv deix nzaaux daaih dongh norm naaiv. Mbuo nzaaux daaih dorh daaih qiemx diuv ninh yietc yaauc yietc nzueic nyei dongh norm naaiv. Ih caux zengv mbuo daaih buov hopv hlaaix. Naaiv se dongh mv diuh se haaix dauh nyei buoz-zaux naamh nor hlaaix mbuo nongc dongh mv diuh caux zengv ndau wuov, yietc buoqv se tengx mienh sieqv mienh aqv. Caux zengv ndau wuov, haaix dauh hnangv ndau wuov mbuo mienh gox mienh, mbuo baengc mv maaih kaqv lorz hlaaix se mbuo dorh norm đương quy daaih mbuo buov daaih hopv aqv fai se ndau wuov mbuo aengx maaih ga'naaiv nyiemc nyei nor mbuo zorqv daaih zorpc zengv orv, zorpc zengv dungz nyiuv fai dorh daaih wuonh, zorpc zengv orv mbungv wuonh daaih. Naaiv mbuo nyanc duqv benx nyei oc. Aeqv, mbuo nyanc duqv benx nyei. Aqv fai mbuo daaih ziemx diuv youc duqv tengx mbuo buoz-zaux mbungv mun nor hlaaix. Caux zengv dongh mv diuh naaiv, mv diuh ndie-zou. Diuh ndie-zou se ninh wuov gorngv nor wuov mbiev, guei mbiev kaqv mbiev nziaamv. Gorngv zuqc naaiv mv deix i nyungc. Naaiv yie an zengv naaiv se ninh se daaih ndau wuov tengx mbuo mbiev nziaamv. Mienh gox mienh butv baengc, maiv gaengh maaih kaqv hlaaix se mbuo nyanc mv deix. Deix hmuangx yie daaih wuov zoux zorpc zengv dungz nyiuv wuonh yie gorngv mbuox meih mbuo. Liuz aqv, caux zengv ndau wuov mienh sieqv mienh yungz liuz guaax maiv gaengh maaih kaqv lorz hlaaix se mbuo se zorqv deix daaih zorpc zengv dungz nyiuv hlaaix mbuo daaih wuonh daaih, wuonh daaih bun nyanc. Wuonh daaih bun nyanc se ninh se yietc diuh naaiv ninh la'sic yaauc la'sic henv nyei dongh diuh naaiv. Caux zengv wuov nziaamv maiv gaux, haaix dauh mienh muoz nziaamv maiv gaux lorz hlaaix se mbuo nongc dongh diuh đương quy. Haaix diuh ndie-zou ninh zungv youc yaauc nyei oc. Gorngv se yietc buoqv se dongh mv diuh aqv. Naaiv đương quy naaiv se ndau wuov yaauc. Caux zengv mienh sieqv mienh, ninh mbuo gorngv yungz liuz gu'nguaaz mv maaih nyorx gaux bun gu'nguaaz hopv hlaaix mbuo dorh mv diuh daaih ninh youc yaauc nyei. Naaiv yie aengx ciex ndau gaax, mangc dangh deix, kuh zinh duqv yietc maengc aqv. Yie loi diqv din ih hnoi luoqc zaangc. Norm ziangh hoc zungv 12 dimv, 12 norm ziangh hoc qiex diqv dien aqv. Yie mbuo naaiv aqv, naaiv zungv mv bienh fu'nyimc dorn. Naaiv singx daaih kuv. Mbuo zorpc zengv funx zouv daaih. Aengx deix lai naaiv mbuo zorpc funx zungv duqv ninh yietc yaauc nyei. Se gaux se mbuo zuqc zorpc zengv, zorpc sung ninh singx daaih kuv orqc. Duqv, hnangv nor deix live stream diqv dien bun mbuo mangc nziaauc. La'lauh lauh la'lauh yie live stream deix oc. Naaiv ih hnoi gorngv taux deix lai naaiv, maaiz duqv i beu lai naaiv, maaiz daaih deix zuangx. Mv deix se, mv diuh se wuov janx-zei heuc zoux lai piax gen. Mbuo mienh waac fai heuc zoux lai piax gen nor ni, dongh diuh naaiv. Nzueic nyei. Ov, ga'naaiv, maaih guv maaih mienh miuh camv. Yie cuotv diqv dien ndau daaih, laaix diqv dien ndau bun mbuo mangc. Ih hnoi ninh mv nangc cuotv nyutc aqv, maiv hnangv a'hnoi. Kuinv duqv mbiungc loh. Naaiv fu'nyimv nor wuov. Fu'nyimv se zuangx nda'haav hun daaih. La'haav hun daaih ninh louc faaux taux nzengc ndau nzengc. Yietc ndau wuov deix lui wuov, lui siqv puix ndau ga'nyiec wuov, siou nyei fai? Duqv orqc, zuqc bieqc nyanc hnaangx orqc. Ndaang haic niaa. Meih naaiv bienh jai gaux aqv. Ndaang baac. Duqv laengz zingh oc mienh muoz. Laengz zingh mbuo mienh muoz mangc. Naaiv yie live stream lai diqv dien daaih bun mbuo mangc nziaauc hnangv. Haaix dauh buatc yaauc nyei nor, muonc nyei nor siev zengv camv nor buoz-ndoqv nyei diev, camv nor like diev. Hnangv nor hnangv oc, laengz zingh, bye.